Аҵара аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ирыбжьоу аусеицура азын аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, иахьа раԥхьаӡа акәны Гал араион аҟны ихацдыркит аԥсуа бызшәа арҵаҩцәа рԥышәеизырҳаразын акурсқәа рымҩаԥгара. Имҩаԥыргоит ҳара ҳҵарауаа, аԥсуа бызшәа аҭҵаара знапы иану. Урҭ Галтәи араион арҵаҩцәа рзыҳәан еиҿыркааит еиуеиԥшым атемақәа рыла, еиуеиԥшым иҿыцу аметодикақәа ралагалара азыҳәан аԥсуа бызшәа иаҵоу аԥшӡара, аҵаулара, агәыбылра дыркра, абриоуп хықәкыс ирымоу арҵаҩцәа. Уи аҿы ацхыраара роуеит, сгәы иаанагоит, арҭ амшқәа рзы. Аиашазын, иаԥсуам ашколқәа рҟны аԥсуа бызшәа аҭира ус имариам, абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рырҵаразын ишазнеитәу, аԥхьа иҟаҵатәу ашьаҿақәа, иарбан методикоу арҵаҩцәа рхы иадырхәаша уҳәа инеишьҭаргыланы хәҭаа-хәҭаала алекциақәа рҟны ирзааҭгылоит абызшәадырыҩцәа. Зҽазыԥсахыз аҭаҭыхрақәа ҳаҽрықәыршәаны ирызнаҳгоит иҿыцу аметодика. Уи иаанагаӡом иҿыцу аметодика уаанӡа иҟаз итрадициатәу мап ацәкны, иара аҭыԥ аҳҭоит ҳәа, итрадициатәугьы иҿыцугьы еиҿыбааны, иаҳа рҵара зырманшәалахаша аметодқәеи азнеишьақәеи рызнаҳгоит. Ҳара ҳбызшәа аҷыдарақәа азгәаҭаны, ҳаԥсуа бызшәа иақәнагахаша, арҵаратә процесс зырманшәалахаша урҭ ҳарзааҭгылоит. Аԥышәеизырҳаразын алекциақәа мҩаԥысуеит мчыбжьык иалагӡаны. Алекциақәа мҩаԥысуеит атеориатә знеишьа инаваргыланы, апрактикатә сааҭгьы алагаланы. Иахьатәи аамҭа аҭахрақәа ирықәшәо аметодқәа рхы иадырхәоит. Ихадароу хықәкны иԥхьаӡоуп арҵаҩцәа рпрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхра. Аҵара аминистрра аплан инақәыршәаны, аԥсуа бызшәа иаԥсуам ашколқәа рҟны иахысуеит аҩбатәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Гал араион ҷыдалкаак аҳасабала аԥсуа бызшәа иахысуеит азыҟаҵаратә класс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Ари даараӡа ихәарҭа дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа бызшәа адырҵара аҟны иарбан ҭыԥу иааникыло иахьатәи арҵаҩы, иарбан уадаҩрақәоу иԥыло, абарҭ зегьы инҭкааны ҳалацәажәоит абарҭ акурсқәа рҟны. Гал араион ашколқәа рҟны аԥсуа бызшәа амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа 38-ҩык аус руеит, дара рахьтә иҟоуп аԥышәа змоу аиҳабыратә абиԥара, иара убас ҿыц иалагазгьы. Алик Шьынқәба хәышықәсоуп уажәшьҭа аус иуеижьҭеи рҵаҩыс. Иара иажәақәа рыла, аԥсуа бызшәа арҵара аҟны иԥыло ауадаҩрақәа маҷым. Ихадараны дахәаԥшуеит заҟа ирацәаны аԥсшәа иаҳауа аҟара ахәыҷы аҵара изымариахоит ҳәа. Аԥсуа бызшәа гәыбылра укырц азын аԥхьаӡа иҩаргыланы ауаҩы абри имариаӡоу аусқәа аԥхьа сгәаанагара, аԥсшәа аҳәароума, ихьӡ-ижәла аҳәароума, мамзаргьы дахьатәиу аҳәароума, урысшәала иацҵаны иҳәозар, елементартә, еиҳарак аԥхьа иҳаргылоит. Убри нахыс егьыс иахьынӡалшо рыла идҳарҵоит. Аиаша азын, даараӡа џьабаа дбалатәуп, избан акәзар, аҭагылазаашьа иахьымариоу, иаҳа имарианы иахьыҟоу ауп, ҩаԥхьангьы ишысҳәаз еиԥш, уи ақалақь школқәа рҟны, аха иаҳарак ақыҭа ашколқәа ртәы уҳәозар, аԥсуа бызшәа инаваргыланы, уи иашоуп, аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә бызшәа ахьакәу аҟынтәи, егьыс инаваргыланы аурыс бызшәагьы инацшьны арҵара аганахь. Избан акәзар, аԥсуа бызшәа дурҵарц азыҳәаны аурыс бызшәа хәыҷыкгьы ирдыруазароуп, избанзар, ирзымдыруа, дара рбызшәа уаргьы узымдыруа, иуцәыцәгьоуп. Убри аҟынтәи даараӡа аџьабаа рыдбалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩцәа рԥышәеизырҳаразын алекциақәа мҩаԥыслоит мшаԥымза 3-нӡа. Анаҩс аусурақәа ирыдҵалахоит латәарадатәи аимадарала. Иалахәыз зегьы аԥышәеизырҳара ишахысыз зҳәо аршаҳаҭгақәа рыҭахоит. Алхас Ԥсардиа, Ахра Амыџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.